Ya, selamat sore, Pak. Ya, sore kembali. Nah, jadi kita ini kan akan segera diadakan pemilihan capres dan cawapres. Ya. Jadi presiden kali ini 01 berpaslon yaitu Joko Widodo, sedangkan paslon 02 Prabowo Sandi. Yang mana yang akan Anda pilih di saat waktu mendatang ini? Kalau saya pribadi, insya Allah tetap nomor 2. Nomor 2 berarti Prabowo. Prabowo. Kenapa Anda memilih Prabowo dan tidak memilih Jokowi? Karena sebagai manusia milenial, saya ingin Indonesia ini berubah. Lapangan kerja terjamin, pengangguran di mana-mana. Ya, ya, ya. Itu yang saya yakinkan daripada Prabowo Sandi, terutama Pak Sandi. Ingin kemajuan lah ya, yang lebih meningkat ya. Ya, karena apa? 4 tahun berjalan pemerintah Jokowi, tidak ada kontribusi apa-apa, yang ada hanya janji-janji. Gitu ya. Berarti kesan dan keluh kesan yang ingin Bapak sampaikan apa? Jika Prabowo Sandi menang, harapan? Harapan saya untuk milenial menjadi lebih generasi muda harus lapangan kerja harus terbuka, tidak ada pengangguran. Pembinaan terutama yang diperlukan anak muda adalah pembinaan, lapangan kerja, modal, nomor 3. Itu aja. Oke, terima kasih Pak atas tanggapannya. Oke. Jadi, droeneuh sebagai artis Aceh yang jinoe mungkin ya populer lah, alhamdulillah. Cuman lôn na tanyong bacut-bacut pendapat dari droeneuh tentang pemilihan presiden nyoe antara paslon 02 Joko Widodo dan paslon 02 Prabowo. Toh nyang akan droeneuh pilih? So, keunan tanggapan droeneuh? Yang pribadi lôn. Pribadi droe, jadi hana neupublikasikan. Oh, berarti hanjeuet neupublikasikan? Ya, ya. Terima kasih atas kehadiran dan ketentuan jih. Jadi, nyoe kan karab pemilihan presiden. Droe keuh soe ka piléh? Nyang beusa Jokowi, beudua Prabowo. Ayo lam kayu. Hana kayu jih nyan pemilihan menurut até nurani droe tu. Ilôn soe layu teuh lana ureueng pakat. Oh, hanjeuet. Kiban jeuet. Nyang berarti hana pendirian droe keuh, droe keuh. Ilôn teuk meunyoe ku pendirian teukok desya, ku meusti keuneuk piléh keudroe ku langgot Jokowi teukok brok singoh meudesya lôn, tapi meunyoe nyoe han kah tanggong jaweueb ngon Tuhan. Oh, ha, oh, hai teuh meugob meunyoe sabab nyoe hak. Nyoe bak lôn ka tanyong. Meunyoe peureulèe keumakmuran rakyat, tapi lôn hana meurumpok bagian tu. Mandum jih taban. Nyoe meurumpok bagian Jokowi. Pih meunyoe keu perubahan nanggroe, Prabowo. Jadi, keuteuntuan jih salah saboh? Keuteuntuan jih, meunyoe bak droe keuh, meunurot peundapat droe? Meunyoe bak lôn, tarubah nanggroe, ha, ék Prabowo teupiléh. Tapi han meunang. Teupiléh. Ilôn nyan. Prabowo berarti. Han meunang keunan. Bagi. Tahan, dapat dua dan dawa. Hana laén jawaban. Di roh talu, di roh.